Ok, ma dann soe mer Iech villmools Merci, datt Der komm sidd op dëst Presse'iesse vun der Lénker, fir de parlamentaresche Bilan vun dëser Saison ze maachen. E Joer, wat jo ganz beweegt war, net nëmmen wat d'parlamentaresch Aktivitéit vun der Lénker ugaangen ass oder wat d'politesch Aktivitéit vun deem Parlamentsjoer ugaangen ass, mee et war och fir eis e ganz beweegtent Joer. Den am Abrëll ass de Justin Turpel rotéiert fir den David Wagner a mir hunn eis och intern personell nei opgestallt. Mer hunn neit Personal bäikritt, mer hunn eis och d'Strukture vun de Spriecheren nei gewielt. Dat heescht, d'Carole Thoma an ech si Spriecher vun der Lénk a mer hunn awer och en neie parlamentaresche Mataarbechter kritt, de Marc Keup, dee virdrun bäi der ASTM geschafft huet. Mer hunn awer och an der Partei zwee nei Mataarbechter kritt, de Lars Schmieds an den Eric Weirich. Sou datt och fir eis vill Verännerungen an deem Joer ugestanen hunn. Eng Verjéngung huet och bei eis stattfonnt an deem Joer, wat mer elo hannert eis hunn. A wann ee sech elo ukuckt, mär si jo déi Lescht an der Rei vun deenen, déi d'Presseiesse maache fir d'parlamentaresch, fir de parlamentaresche Bilan, eigentlech och déi éischt, déi wierklech Bilan kënne maachen, well et ass jo den éischten Dag, wou kee Parlament méi ass, Dann huet ee misse feststellen, wann een d'Press gelies huet, wat déi aner Parteien esou gesot hunn, also engersäits d'Regierungsparteien iwwer d'CSV virun allem an dann d'Oppositionspartei, dat heescht virun allem d'CSV, iwwer d'Regierungsparteien, da war dat relativ deckungsgläich. D'Regierungsparteien hu gesot, d'CSV hätt keng Proposen, hätt keng Alternativen, an d'CSV huet gesot, d'Regierung hätt keng Proposen a keng Alternativen. An dat Schlëmmt un dësem parlamentaresche Joer ass, datt se alle béid Recht hunn. Et ass nämlech a Wierklechkeet, esou ass op jidde Fall en Deel vun eiser Analys, et ass d'Fortféierung vun där aler CSV-Politik, déi am Mëttelpunkt vun dësem Joer stoung. Et ass also keen neie Wand komm, wéi ee sech dat hätt kënnen erwaarden. Am Géigendeel, et ass éischter e Joer gewiescht, an deem sech erausgestallt huet, datt dës Regierungskoalitioun kee wierklech neie Projet fir Lëtzebuerg huet, och keng nei Perspektiven opmaache ka fir Lëtzebuerg, mee am Géigendeel ebe justement d'CSV-Politik weiderféiert an alles dat, wat am Fong och zu den Neiwahle gefouert huet, e Ras-le-bol mat engem État profond vun der csv, datt dat weidergefouert gëtt. Dat heescht, d'Regierung, an dat ass een Element vun der Analys vun eis, d'Regierung ass a ganz ville Projeten higaangen an huet am Fong eng Legaliséierung bedriwwe vun deene Saachen, déi virdrun extralegal oder grenzlegal, awer sécherlech illegitim waren. Dat beschte Beispill dovunner ass LuxLeaks, wou et eng Unitéit ginn ass tëschent alle Fraktiounen, ausser eis, wat déi dote Fro ugeet. Awer och d'Reform vum SREL geet an déi selwecht Richtung. Et soll legaliséiert ginn, dat, wat eigentlech zum Clash gefouert huet, nämlech eigentlech illegitim Praktiken. Dat selwecht hu mer elo héiere viru e puer Méint, wat d'Vertrieder vum Stat bäi de Sociétéiten ugaangen ass, wou mer drop opmierksam gemeet hunn, datt do eigentlech extra gesetzlech gehandelt gëtt. An d'Äntwert vun der Regierung ass dorobber, Ma da muss mer d'Gesetz änneren. Net, da muss mer d'Gesetz applizéieren, mee da muss mer d'Gesetz änneren an adaptéieren op déi Praxis, déi am Moment besteet an déi eigentlech illicite ass. Déi wirtschaftsliberal Ausriichtung vun der Regierung geet monter weider. Och doranner gesi mer guer kee Broch oder guer keen Neiufank, mä éischter d'Poursuite vun deem, wéi et bis elo war. Mär mengen, datt mer als Lénk déi eenzeg sinn, déi deen iwwerwältegende Konsens, deen an der Chamber besteet, deen deem entgéintgeet an deen dat mécht, andeem en eege Proposen erabréngt. Wann csv gëschter ganz stolz erkläert huet, wéi vill Gesetzer si alleguer matvotéiert huet an der Chamber, dann ass dat fir eis éischter en Zeechen, datt si hir Roll an der Oppositioun. nach ëmmer net fonnt huet an datt si nach ëmmer net eegen Initiativen do kann huelen an och en eegene Projet kann entwéckelen. Bäi der Ried vun der Lag zur Natioun war et esou, datt hire Fraktiounsspriecher, de Claude Wiseler, ganz vill Froen opgeworf huet, ganz vill Froen un d'Regierung gestallt huet. Ech hunn awer d'Gefill, datt d'Äntwerten op ganz vill vun deene Froen, nämlech zukunftsweisend Perspektiven, éischter vun eise Spriecher komm sinn. Mär hunn an deem leschte Joer Propose gemeet a Perspektiven entwéckelt an den Dossiere LuxLeaks, en rapport zum Fräihandelsofkommes TTIP. Mer haten eng aner Haltung wéi déi meescht aner Parteien, wat Griichenland ugeet. Mir hunn eng eege Propositioun gemeet, wat eis Verfassung ugeet an eis déi Debatt ronderëm d'Constitutioun. A mer hunn aner Propose gemeet, wat d'Steiergesetz an d'sozial Ausriichtung vun der Politik ugeet. An trotzdeem hat een an de leschte Wochen d'Gefill, datt sech esou kleng Rëss giffe bemierkbar maachen, notamment op Froe vun de Fräihandelsaccorden an op de Froe vu Griichenland an där Koalitioun. Kleng Rëss, déi hu sech doduerch bemierkbar gemeet, datt och eng LSAP an och déi Gréng ugefaangen huet, liicht kritesch Téin unzeschloen zu där dominéierender Politik. Geännert huet dat awer näischt. An dat ass dat, wou mär wëllen an deem nächste Joer och verstärkt drop opmierksam maachen a verstärkt drop hischaffen, fir déi Brochlinnen, déi et eigentlech ginn an déi et, meng ech, och an der Gesellschaft ginn, fir déi méi kloer ze maachen.